Búgin, minekey, Shomanay rayonı Mamıy awıl puqaralar jıyınınıń orayında úlken quwanısh, Shıǵıs xalıqlarınıń dástúrge aylanǵan Nawrız bayramınıń quwanıshın birge quwanıshlap, quwanıp turǵanımızdan sheksiz minnetdarman. Mine, bul bayram xalqımızdıń burınnan kiyatqan dástúrge aylanǵan haqıyqıy bayramlardıń biri. Sebebi barlıq tirishiliktiń saǵası báhár bayramı. Mine, awılımızǵa jaqında usı Nawrız bayramınan bir hápte burın Mamıy puqaralar jıyınınıń orayında jaqın jerinde 1 gektarday jerge 800 000 túptey hár túrli miywe nálleri otırǵızıldı. Bul Bahadır Yangibaevichtiń baslaması menen hám onıń baslaǵan awıllaslarımızdıń «Jaqsıdan baǵ qaladı» degen súren astında awılımızdıń qasınan bir jaqsı baǵ dóretiletuǵınına isenim bildiremiz. Minekey, hámme jerde búgin xalqımızdıń Nawrız bayramı joqarı kóterińkilikte, quwanısh penen ótip atırıptı. Mine, biziń bayramımızdı ashıp beriw ushın, qutlıqlaw ushın biziń aramızǵa jańa rayonımızdıń hákimi Bahadır Yangibaev hám kelip qutlıqlap ketti. Mine, búgin Mamıy awıl puqaralar jıyınında, mine, Nawrız bayramı ótkerilip atır. Mına Nawrız bayramı menen bárshe xalıqtı qutlıqlayman. Elimiz tınısh bolsın, dáryamızda suwımız mol bolsın, jaslarımız bilimli, aqıllı bolsın, miyrim-shápáátli bolsın, bayramlar bayramlarǵa ulassın.